है नहीं, तो आपको रुकने में क्या प्रॉब्लम है, बताओ ना। सब ठीक है, सब ठीक है। Je ko Biswajit no thutai bwtharnai, Papu Kor. Tam bo section o bwswk kwrak khe majra berkha no, bono. Agi to chwng accident case wngmani, hingke aboni chwng 27 tarikh o chwng case register wngkha. Ebong 28 tarikh o bo thwikha, thwima loge loge tei section add wng thangkha, 304. Erpore bono loge loge no chwng arrest bo khaikha, miya court o forward khaijakha, bo tabuk JC o tongo. Sir, case number rok bwswk rok nabo? 29/2023. Hingke to public rok to kwbangma joli laijak. Je mo hai khe duskriti tei je lama kinaro bwsai tongmani Biswajit. Na, na, thik ase, abo public jolinai, public ni interest no sob police bo chakri khaio. Thik ase? Ar investigation bini prima facie phaino bono arrest khaio. Hai diba? Sir, gari bai je atwi khe thutai bwthar kwlangjaknai. Je gari je malkhung chalogwi tongnai borok to je driver license tongo, boni kwbangma boni policy tongo. Abo hai rokno kwbangma je naimwthangni bwkhaktwi rogo case ni bisingtwi abo yogwi phaio ba yakarjago. Abo rok le bwtwi. Abo to aini kok. Tabuk chini je investigation process kunu durbolota kwrwi, ebong durbolota wngnani kok ya. Chwng jothesto evidence karinai, evidence bai chwng obviously charge sheet khai, iya, ni jate sothik bichar manthu bo chwng. Sukramani Debbarma, OC Champahar Police Station. Ar chini no wngkha Secretary IMWU ni, Indigenous Motor Worker Union ni, bo accident wngwi yakonwi, mane direct abo murder ta, murder khai yakonwi butharkha ba. Hingke oboni bagwi chwng tini bini sok palon no, wngkha sok palon. Chwng local gari joto totally local gari off khai yakonwi tonikha. Bini Agartala to Kamalpur khe chwng gari atiya highway ni. Chwng local hingya khe je chwng twi Khowai, Khowai Kamalpur, Kamalpur Khowai hingya khe chwng atio. Hingke Asrambari bo atikha, Asrambari BMA bo chwng salaijak. Hingke chwng atina hinwi sakha, hingke atikha. Atio konwi tabuk sak porjonto borok to sa chwng chini borok babu chwng thanani OC rogo saka Papu Korno lomkha hinwi konwi chwng lommani kunu maya ku lomkha hinwi sao. Chwng mokol paithak bo nukya ku kebo chini Indigenous Motor Worker Union ni joto songothon ni borok kaisa bo nungnai kwrwi kho. Hingkhe obo tamo khe wngmani hingkhe chwng bini bagwi Papu Korno, Papu Korno Biswajit no je murder khaimani, gari pherya yakonwi murder khaimani bagwi bono kothin saja. Emonki phasi khe phasi bono rinani wngthun, chwng obono naio ta chini je songothon ni borok joto. Nono o jaga o tabuk sa joto kebo da phai, norokno kok ri phaikha je lama ta kaso siri yakadi rok hinwi. Tabuk porjonto kebo phaiya kho. Norok tamo khainai phaiya hwnkhe? Phaiya hwnkhe chwng tongnai, chwng 6ta to, 6ta to 6ta time rimani, chwng 9ta, 10ta, 12ta, 1ta phano hor phano thangmano. Borok khe pura block khai di sinai chwng. Koitani simi off khaijaknai? Dhoro na chwng 1-2 ghonta naimani pore khai chwng abo pura total bondo khai di sinai. Chini bor babu koto sapai ko kunu kichu bo khai chwng abono to sudu chwng block khai khai hinwi to khai wngya. Hingke aboni bagwi bo borok phai khani au norok muti khe wngbo block khai kaham wngkha. Mutui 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 emra ekta kuno santona bo tongmani kwrwi kho. Hingke cherai rok bo tabuk jotono khebijak. Kebo koto sapaiya, thanani OC bo phaiya, nini AT bo sabo phaiya, kebo phaiya koni kebono kuno phaiya koni tabuk to santona di phaiya kho hinwi koni cherai rok khebijak. Hingke tei 1-2 ghonta ni pore khai pura block khai block bike hoite gari hoite yakaya borok phaiya koni chwng bai kok sana nango abo tini salai jotono. Norok main naisingmale sabono naisingkuk? Chwng SDPO sabono naisingo. SDPO sir, Khowaini, hingke chini OC, Sukramani sir no bo chwng naisingo. Champahawarni. Champahawarni OC, phaiya koni chwng bai kok salai. Nini sinimung khe? IMWU ni, Indigenous Motor Worker Union ni, Asrambari Anchal ni President. Norok je kasutani o kuno party ni kuno involve tong? Party khe to kwrwi, tabuk chini mo driver somik, ora somik, jotono somik, je phainai oro jotono somik.